Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 20 Zilyet. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Konsey Minis in pran desizyon pour ki napa lavant lalkol dan zanmirant terminal bis Victoria. In annan plis retar dan sa ka zarm ek aminisyon kont Mukesh Valabhji e kat lezot akoz senkyenm akize i ankor admit lopital. Direkter Loperasyon Ladwann kot por pe demann bann endividi pour fer sir ki zot prezant zofisye ladwann tou bann dokiman neseser e lenformasyon ki korek letan zot vin tir zot transpor pour evite ki zot transpor i ganny reteni oubyen sezi. Manm Lasanble Nasyonal in swiv en latelye lo sekirite nikleer pour aprann plis lo lenpak ki terorizm nikleer i kapab annan lo pei. Touzour dan bilten tanto, Komisyoner Lapolis i dir ki rotasyon bann zofisye lapolis ki'n fer atraver pei i normal e i form par dan kontra e kondisyon travay bann zofisye. Nou vwar bilten an detay aprezan. Konsey Minis in pran desizyon ki okenn laboutik dan zanmirant terminal bis anvil pa ganny en license pour vann lalkol. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir sa dan en konferans lapres bomaten. Sa size in enn parmi ki Konsey Minis ti konsidere dan zot rankont yer. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki lavant lalkol dan zanmirant terminal bis anvil ki ganny frekante par bokou dimoun pe kree serten problenm. I ti dir sa dan en konferans lapres ozordi. E in dir ki Konsey Minis in pran desizyon ki okenn laboutik dan zanmirant terminal bis anvil pa ganny en license pour vann lalkol. Parski dimoun i vini konsonmen, apre i pe vir dan en zalantour ki en landrwa ki ou bezwen port bokou latansyon. E si ou dan en leta ki ou'n pran lalkol, i fasil pour fer dezord, i fasil pour ariv aksidan. E gouvernman pe pran sa konman en prekosyon, zis otour terminal bis, annou pa vann lalkol. Swivan desizyon Konsey Minis, lotorite license pou fer le neseser pour cancel tou sa kalite license ki zot in deza donnen. Mon krwar sennla ki kot terminal bis, ti en keksoz ki'n ariv par azar. Probableman en dimoun ki'n apply, in gannyen, e ti napa en restriksyon ki ti egziste, me i pa ti en problenm akoz personn pa ti annan license. Alor i pa ti en problenm. Me le moman ki nou vwar li in aparet e nou santi i annan en danze, se la ki Konsey in reazir, i dir, be ok, be nou pa, i pa ti egziste konman en problenm parski personn pa ti'n apply. Me selman vi ki i annan enn ou de, nou, gouvernman i dir, be i enportan ki nou met sa kler, ki nou pa vann lalkol dan bann landrwa ki en pe danzere. Sa desizyon ki Konsey Minis in pran yer i spesifikman konsern landrwa lavant lalkol kot terminal bis anvil, me pa afekte bann lezot landrwa ki annan zot license valid pour vann lalkol. E Vis Prezidan Afif in osi dir ki komite ki pe travay lo revizyon saler bann lapwentman konstitisyonnel in trouv plizyer anomali, par egzanp dan saler sef egzekitif bann lakonpannyen Leta ki pli o ki pour bann lapwentman konstitisyonnel, an kontan lapey Prezidan. Sa komite pou kontinyen konsilte bann lezot partner avan ki zot fer zot rekomandasyon final avek gouvernman. Alor avan gouvernman i deside, be konbyen ziz i devret gannyen, konbyen minis i devret gannyen, konbyen MNA i devret gannyen, si pou annan en logmantasyon, gouvernman i dir i bezwen fer en revi pour regarde kote zot pozisyonnen ozordi vizavi dimoun ki en pe dan zot kalib, zot konpetans, zot leksperyans, zot responsabilite. Gouvernman bezwen fer en revi pour vwar si in byen kot zot ete ozordi. Parski dernyen fwa ki zot lalwa ti ganny revize an term zot saler, se te 10 an pase, 2013. E sa letan, si zot rapel, ti annan en revizyon ki ti ganny fer atraver Public Service Salary Act, parski zot, zot saler i baze lo sa grid saler ki ganny defini anba sa lalwa, ki dernyen fwa son grid ti ganny fer an 2013. Tou zot bann lapey, saler, bann apwentman konstitisyonnel ti baze lo sa letan. I pa'n zanmen, saler li menm pa'n zanmen sanze depi sa letan. Alor ti neseser pour fer en revi, akoz lezot saler ti pe bouze. Saler bann sef egzekitif, saler dimoun dan bann responsabilite en pe konparab, me zot pa bann apwentman konstitisyonnel. Alors, gouvernman ti dir enportan pour fer sir ki en ziz i ganny peye byen. Parski si ou regard en dimoun dan son konpetans dan sekter prive, petet si i pe ganny bokou plis, demen ou pa pou ganny en ziz pour vini dan sa bann pozisyon, parski zot pou prefere reste prive. Pareyman, si ou bezwen dimoun ki konpetan dan Konsey de Minis, ou bezwen regarde ki dimoun avek sa nivo responsabilite pe gannyen, swa konman sef egzekitif, swa dan sekter prive, swa dan nenport ki pos enternasyonal, ki sa bann dimoun i kapab egalman annan akse avek. E i enportan ou fer sa revi detanzaot, e la nou pe koz en peryod 10 an, pour fer sir ki nou pe met an plas en lankadreman legal ki defini serten saler ki konsistan avek sa ki nou krwar sa bann dimoun sa nivo i devret pe ganny peye ozordi. E touzour dan son rankont yer, Konsey Minis ti osi aprouv lamannman dan Lalwa Labank Santral avek bi ranforsi manda sa lenstitisyon finansyel. Lamannman dan Lalwa Kod Sivil ti osi ganny aprouve pour fer li posib pour en curator olye lakour pour apwent en egzekiter propriyete en dimoun ki'n mor. E trwazyenm laprouvasyon ki Konsey Minis in donnen, se pour letablisman en sant medyasyon lafanmir pour asiste bann koup avek zanfan pandan en prosesis divors ou separasyon. Lakour Siprenm i ekspekte repran sa ka zarm ek aminisyon ilegal apartir Lendi bomaten. Senkyenm akize dan sa ka, Frank Marie, i ankor admit lopital Sesel. Antretan, Laura Valabhji in al ankour bomaten apre son labsans komansman sa semenn. Dan sa ka posesyon zarm ek aminisyon ilegal ki ti ekspekte repran ozordi bomaten, senkyenm akize dan sa ka, Frank Marie, in absan pour ankor enn fwa. Avoka Joel Camille ki pe reprezant li, in enform lakour ki son kliyan in admit lo ward lopital e dir ki in fer prosekisyon ek lakour ganny en kopi papye konmkwa in admit. In toudmenm dir ki pa ankor kler ki sitiyasyon medikal son kliyan e dir ki se semenn prosenn ki ekspekte ganny en kopi sertifika medikal. Lo sa sizesyon ki Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden ti fer pli boner sa semenn, pour avoka Camille demann son kliyan si i kapab reprezant li devan lakour dan sa ka dan son labsans, avoka Camille in eksplike ki apre ki in revwar bann dokiman, i santi ki prezans son kliyan ankour pou enportan, sirtou ler bann temwen pou vin donn levidans kont li, kot la i ava kapab fer monte bann pwen deswit si neseser. Alor ki pou pli mye ki son kliyan i la ler ka pe ekoute. Antretan, dezyenm akize, Laura Valabhji, li, in retournen apre ki ti dan konze dokter pour 2 zour. Li in demann lakour pour fer en lord ki kapab ganny konsey en spesyalis prive pour son kondisyon medikal. In enform lakour ki in gannyen en apwentman avek spesyalis lopital Leta, me sa i pou dan en mwan, e dir ki sa i kapab retard sa ka. Sef Ziz Govinden in fer sa lord e osi enkli dan sa lord ki sa i ganny fer osito posib. Ka in ganny anvoye pour Lendi bomaten. Divizyon Ladwann in retenir omwen senk transpor ki servi pour bezwen personnel ki ti antre dan pei lannen pase, e depi Zanvye ziska Zen sa lannen in retenir de. Direkter Ladwann pour loperasyon por, François Ali, i dir ki sa i arive letan en dimoun ki'n enport sa bann transpor pa'n kapab fourni bann dokiman neseser e lenformasyon korek ki annan pour fer avek sa lenportasyon. E la i pe demann bann endividi pour fer sir ki zot prezant zofisye ladwann tou bann dokiman neseser e lenformasyon ki korek letan zot vin tir zot transpor pour evite ki zot transpor i ganny sezi oubyen retenir pour en pe letan an atandan ki zot al rod zot bann dokiman neseser. Pli ale, i annan bokou plis transpor ki antre dan pei, en kantite i bann transpor endividyel ki servi pour bezwen personnel. E sa ki pe ganny vwar osi, se ki i annan plis endividi ki pe fer vini zot transpor zot menm, olye fer li atraver lazans. Lannen pase, 2022, ti annan 121 transpor ki endividi ti'n enporte zot menm, e depi Zanvye ziska Zen sa lannen 2023, in annan 96. Direkter Ladwann pour loperasyon kot por, François Ali, i dir ki pe osi annan plis ka kot sa bann endividi pa pe respekte bann regilasyon neseser pour enport transpor, ki fer zot transpor i pri kot ladwann, parfwa pour en bon pe letan, an atandan ki zot al rod bann dokiman ki manke. edike e fourni lenformasyon ki korek. Tou dernyerman, avek bann endividi, sirtou ki pe aste loto e pe fer vini sa bann loto, ki zot bann dokimantasyon pa toultan ki an lord, i korek. Alors, nou pe lans en lapel avek zot pour fer sir ki zot, letan zot pe submit zot bann dokiman kot Customs pour nou fer bann prosedir pour nou release, ki zot bann dokimantasyon i an lord, i korek, parey zot permi i valid, zot invoice i korek, e the proof of payment, si zot in pey par bank transfer, swa si zot in pey cash. I annan defwa ou demann dimoun, i dir ou mon'n pey en bout cash, me selman zot napa sa resi. E sa i tard nou, akoz nou le ganny the whole amount pour nou kapab kalkil sa tax ki bezwen anmase lo sa transpor. Osi, zot bezwen annan zot bill of lading, parey nou dir an short, BL, zot bezwen annan zot insurance, si zot in pran insurance policy, e sa i bezwen osi kler ki kantite zot in peye. Akoz si letan i arive, zot napa sa proper document avek zot, Customs pou retain sa loto, e pou pran letan pour zot kapab ankor al kot import permit pour rod sa permi lenportasyon. Msye Ali i dir lannen pase, Lotorite Ladwann ti bezwen retenir omwen senk transpor e depi Zanvye ziska Zen sa lannen, in retenir de akoz dokiman pa ti an lord e lenformasyon pa ti korek. Nou donn zot sa posibilite pour zot al rode, e si zot napa zot bann dokimantasyon, letan zot retourn kot nou, menm i annan bann case ki'n ale plis ki en lannen, 2 an, ki nou ankor ti pe ankor pe investigate, ki nou ti ankor pe demann dimoun dokimantasyon. I annan leka kot dimoun pa'n kapab donn nou tou lenformasyon, me Customs napa swa, i pou bezwen sezi. Msye Ali i dir ki lamazorite endividi ki enport zot transpor zot menm i respekte bann regilasyon an plas e ki dan sa detrwa ki pa fer li, i annan bann menm dimoun ki repete. Dapre Msye Ali, normalman, si tou keksoz i an lord, apre 3 a 4 zour, sa endividi ki'n enport son transpor in devret kapab tir li. E sa size lenportasyon transpor personnel dan pei pou dan progranm News Extra tanto 9 er diswar lo SBC 2. Nou pou osi pas kontinyasyon sa interview ki nou ti fer avek Komisyoner Prizon Raymond St Ange a lokazyon Lazournen Mandela pli boner sa semenn, kot i ti elabor lo bann mezir e linisyativ ki lotorite prizon pe pran pour amelyor byennet e lasante bann kondannen, parmi lezot size. An 2005, Sesel in siny en konvansyon kont terorizm nikleer apele International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism, me i pa ankor ratifye li. Manm Lasanble Nasyonal in swiv en latelye lo sekirite nikleer ozordi pour konpran plis lo benefis e lenportans sa konvansyon pour Sesel. Sa latelye ti organize par Parliamentarians for Global Action, en lorganizasyon enternasyonal non-gouvernmantal ki travay avek bann parlmanter pour fer avanse bann size drwa imen, demokrasi ek lape. Risk Sesel pour annan en katastrof nikleer i vreman ba, espesyalman akoz i napa okenn progranm nikleer dan pei. Selman, Parliamentarians for Global Action, PGA, in dir ki tou pei, menm si zot napa okenn teknolozi nikleer, i an danze latak terorizm nikleer. The reason why this is an issue as much of a concern here as it is in other countries that may have nuclear power, nuclear reactors, nuclear material is also found in medical equipment. Nuclear technology is also used in food, nutrition, in the agricultural field, in cancer therapies, in hospitals. And so this is an issue that is not just important and relevant for countries that have nuclear power, but it's important for every country because it relates to ensuring that these nuclear materials, which can be found, as I said, in hospitals, laboratories, including here in Seychelles, that they are also properly protected as well against terrorists trying to get used to it. And that's why joining this treaty is something that's not just a sensible gesture of solidarity with the international community, it's also in the immediate direct first-hand interests of Seychelles as well. Ki relevans i annan avek Sesel, nuclear terrorism? Nou pa en pei nikleer, nou napa okenn fonksyon nikleer. Personn pa immune from nuclear terrorism, parey personn pa immune avek okenn terorizm. Annefe, nou ti annan menm kestyon ler bann lalwa AML CFT, Countering the Financing of Terrorism, ti ariv devan Lasanble. Akoz nou napa okenn teroris isi, nou napa okenn keksoz, me selman sa bann zafer i bann zafer enternasyonal. E tou dimoun i bezwen met, travay ansanm pour anpese ki okenn risk i arive. Akoz ou pa konnen lekel ki kapab ariv isi demen, lo en dav, lo en bato, or whatever. E all of a sudden, nou war nou lekor dan milye en konteks ki nou pa ti pe ekspekte. Ou pa zanmen konnen ler en keksoz pou arive. E COVID in montre nou sa. COVID in montre nou ki si ou pa prepare, ou pou ganny tape. So, avan ki nou ganny tape avek en issue koumsa, let's prepare ourselves. Msye Georges in dir ki zot pou demann gouvernman pour anvoy sa konvansyon kot Lasanble Nasyonal pour manm deside si i merit ganny ratifye ou non. E Komite Lasanble Nasyonal lo Lasirans Gouvernman, COGA, pou fer en sesyon piblik demen apartir 9er bomaten. Zot pou rod progre lo plizyer proze ki Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir in koz lo la dan Lasanble Nasyonal. Sa sesyon pou an direk lo SBC 2 e lo YouTube Lasanble Nasyonal. Lapolis in fer plizyer rotasyon son bann zofisye dan stasyon lapolis atraver pei, enkli Praslin ek La Digue. Swivan sa bann rotasyon, manm piblik pe demann serten kestyon e menm fer serten komanter lo medya sosyal. Komisyoner Lapolis i dir sa bann rotasyon i normal e form parti kondisyon travay bann zofisye. Resaman, lapolis in fer rotasyon dan plizyer departman e osi dan bann stasyon dan bann distrik e osi lo nivo responsab rezyon. Sa semenn, lapolis in pibliy lalis bann diferan sanzman ki in fer. Responsab rezyon Nor, ki konpri Anse Etoile, Perseverance e Santral, i asistan sirentandan Yvette Sofola. Pour rezyon Mont Fleuri, Airport e Anse aux Pins, i asistan sirentandan Jane Barbet. Rezyon Anse Royale, Anse Boileau e Port Glaud, i lenspekter Stella Germain. Responsab rezyon Praslin e La Digue, i lenspekter Terence Roseline. Komisyoner Lapolis Ted Barbet i dir sa bann rotasyon i normal e tou zofisye i okouran depi premye zour zot ti zwenn sa lafors. Mon donn en legzanp, en dimoun in perform byen dan en serten unit, e ou krwar pour dir i annan en lot unit, i annan en febles ladan, in terms of leadership or dan okenn dimansyon, ou fer sa transfer. Me i annan transfer osi ki pa neseserman ou kapab koz lo la, akoz i annan son sensitivity osi ki vin avek. So, i pa devret, mon pa vwar akoz i annan dimoun pe soke akoz sa bann transfer. Wi, nou'n deza fer pli gro transfer ki sa. Nou osi, si mon kapab pas avek piblik, bann transfer koumsa in ed nou dekouver serten keksoz osi. Par egzanp, dan lepase, si ou ganny transfer Praslin, La Digue, ou en dimoun from Mahé, ou ganny sa ki nou apel island posting. I en pti larzan ki ou gannyen, akoz ou pe deplase, i en pe pli ser laba lot kote. Me whereas ler en dimoun i ganny transfer from Praslin, La Digue pour vin Mahé, e zot sorti lo sa de zil, ti napa nanryen ki ti ganny donnen pour zot. E mazinen ler ou al Praslin, ou ti ganny accommodation as well, Praslin, La Digue. Be Mahé ti napa sa. So, sa transfer ki nou'n fer la, in fer nou vwar pour dir nou bezwen sanz nou stil en pe. Sorti lo sa zafer zis Praslin, Mahé, La Digue ki ti ganny akomodasyon, at least akomodasyon. Me donn bann dimoun Praslin ki sorti, ki pe vin travay Mahé, ki nou pe transfer zot, en lakaz, en fasilite pour zot reste, en apartman pour zot reste. Mon krwar sa i ava fer zot konpran en pti pe pour dir, epi transfer dan lapolis. Konman ou join the police force, dan ou very first interview, fer ou konnen pour dir i annan rotasyon dan lafors, e ou kapab ganny rotate. Unless you are in a specialist area, ki nou pa pou kapab tir ou pour anvoy ou en lot landrwa, nou bezwen ou servis spesyalize. Komisyoner Barbet i profite pour lans lapel avek piblik pour pran byen prekosyon pour anpese ki voler i kase e vol zot transpor. En krim ki pe vin de pli an pli alarman. Si ou pa lok ou transpor, akoz i annan dimoun parey nou konnen i park, parey lo lans, i annan dimoun i vin byen boner lo lans li. I vini la, ou pa kapab tir li si i pa pe fer nanryen. Unless nou war pour dir i pe koz en lannwi ouswa i annan suspicion, i raise suspicion. So nou dir, be transpor osi, annan dimoun i get ou ler ou park, si ou oubliy en keksoz, oubliy lock, zot pou ouver, ou kit loportinite pour zot ouver. Me lapolis i bezwen entansifye son patrol, both dan veikil e patrol foot, lipye, apye konmsi. E bann rezyon, nou get trend, en pti pe nou crime trend, kote, parey si nou konnen, kase i for la kot anvil, kot Marine Charter, ouswa dan sa rezyon la. Ki mon pe mazinen, mon'n tann bann rapor recent pour dir laba i annan dimoun pe tamper avek loto, pe tir pyes, etcetera. So, pou annan en lanfaz ki pou ganny mete dan sa landrwa pour nou fer sir ki sa bann dimoun i ganny deal avek, ganny arete e deal avek. Komisyoner Barbey i demann tou dimoun pour kontinyen korpere avek bann zofisye lapolis pour ede konbat bann aktivite ilegal dan pei. Lotorite Por Sesel in ganny trwa set, trwa nouvo bin resiklaz ki pou benefisye sa trwa por prensipal dan pei kot pasaze i anbarke e debarke lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa bann bin resiklaz i en donasyon parmi sa 21 bin ki lakonpannyen Seychelles Breweries in fer avek Departman Lanvironnman depi komansman lannen. An tou, lakonpannyen Seychelles Breweries in fer donasyon 21 bin resiklaz avek Minister Lanvironnman. Sa i set set ki annan trwa kalite bin ki met kann, boutey plastik e boutey an ver ladan. Parmi bann landrwa ki sa bann bin in ganny mete, i kot Liniversite Sesel, Hypermarket, kot Stanbic, laboutik Raja Mayan Perseverance, e resaman kot sa trwa por prensipal lo Mahé, Praslin e La Digue. Depite Sef Egzekitif Lotorite Por, Dokter Egbert Moustache, i dir sa donasyon pou en gran benefis lo zestyon salte lo sa trwa por. Salte i en keksoz ki nou anmas an kantite e sa bann bin pou ed nou. E sirtou segregasyon sa bann diferan salte i enportan pour nou. Akoz evantyelman, la nou pe koz por domestik, me por enternasyonal li osi tre enportan pour annan sa bann zafer. Akoz nou pe koz MARPOL Convention ki dir ki bann salte i devret ganny segregated, salte lo bato konman salte ki ater menm. So, i tre enportan pour nou, sa i en komansman pour nou. Apre pli tar, sa pou vin dan nou pli gran Green Port Strategy ki nou annan pour Por Sesel. E nou'n ganny lo Mahé, nou'n ganny en set pour Praslin, en set pour La Digue, e ankor mon le dir gran mersi bokou. E nou pou fer sir ki sa bann bin i ganny servi byen. E prezan mon pou demann piblik osi pour silvouple met salte dapre ki mannyer in ganny segregated pour PET, pour plastik, pour aliminyonm. E kekfwa nou a met en lot obor pour bann salte, lezot salte an zeneral parey papye. Zofisye Sinyor Relasyon Piblik Departman Lanvironnman, Lynn Dubignon, i remersye lakonpannyen Seychelles Breweries pour zot sipor kontinyel pour ede gard lanvironnman prop. Sa handing over i pou ede kapab minimiz lakantite general municipal waste ki ariv lo landfill. E nou, nou minister pou kordin avek bann redeem centres pour vin ranmas sa bann salte prensipal ki nou pe segregate. Me li selman SPA, li i pou maintain, netwaye, fer sir ki tou keksoz i ganny fer an ord. Annan bann dimoun ki ti anmas bann PET, bann kann, me la nou tande zis kann ki pe ganny, ki bann dimoun i ganny larzan letan zot pe anmase, e nou vwar en pti pe bann PET ki ganny zete en pe partou ankor la kot zot sali lanvironnman. Petet la ki minister pe deside fer pour remedye sa sitiasyon? Minister pe resikle tou kalite baz PET, kann ek boutey an ver. Zis, malerezman, boner sa lannen nou rankontre en pe problenm dan nou procurement process, vi ki Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte ki'n pran sa linisyativ. Me pour le moman la nou pe resikle, nou pe repran, bann redeem centres pe aksepte PET ek kann. Me selman nou pe ganny problenm ek bann dimoun ki anmenn bann boutey sal kot bann redeem centres, oubyen zot anmenn bann boutey ki pa enkli dan sistenm. Me selman nou minister pe revwar nou regilasyon e nou pe vwar fason pour nou kapab entegre lezot boutey, parey boutey delwil, bann boutey ki annan bann kondiman, parey barbecue sauce, pour kapab met zot dan sa sistenm e pour ede pour zot pa end up dan lanvironnman demen. E Corporate Relations Manager, Marianne Ernesta, i dir Seychelles Breweries pou kontinyen ed Minister Lanvironnman pour ede gard Sesel prop. En komitman ki nou ti'n fer avek Minister Lanvironnman, i annan de trwa lannen pase, e i konpri donasyon set sets of three bann bins ki ou kapab triy salte ler ou pe dispose of ou bann rubbish. Basically, nou'n fer sa donasyon akoz i anliny avek nou progranm soustenabilite. Triyaz salte i en keksoz ki nou deza fer kot brewery. E alor, i dan en zefor osi pour nou ankouraz lezot dimoun dan lakominote pour konmans triy zot salte. I en direksyon ki probably pei pou pran dan lefitir. So why not konmans depi la? Lotorite por i dir i pe konsider met sa bann kalite bin resiklaz dan lezot son bann fasilite tel ki por komersyal. Buy Now, Pay Later i non en nouvo servis ki labank Absa pe ofer lo son kart kredi. Sa servis se en kliyan i kapab aste en prodwi dan nenport laboutik avek son kart kredi, kot zot ganny sa opsyon pour pey li par morso. Sa servis i pran lefe ozordi. Bann kliyan ki annan en kart kredi avek labank Absa i aprezan benefisye avek en nouvo servis apele Buy Now, Pay Later. Ki mannyer i marse? En kliyan i anvi aste en fridge, me i napa ase larzan lo son kont pour li kapab aste sa fridge. Me avek sa nouvo servis, i ganny sa opsyon pour li kapab aste sa prodwi e pey li par morso. Zis ou servi ou kart, ou swazir ou prodwi, ou ale, ou pey avek ou kart. Prezan ler ou ariv kot ou, ou swazir sa kart, i pou ariv lo internet, lo statement. Apre, ou swazir pour dir, OK, mon'n fer en tranzaksyon, e en tranzaksyon normalman i ant 1000 a 50 000 roupi. Apre, ou swazir, mon'n fer en asa ozordi pour 25 000 roupi, me mon anvi pey sa lo, dizon, 3 mwan. E lo sa 3 mwan, mon dir mon kapab pey 5 000 roupi, e mon pran li, konmsi mon dir, OK, mon a pey lo 3 mwan 5 000 roupi. E fodre toultan sa kliyan i annan larzan dan son kont, akoz sa, ler ariv lafen di mwan, i pou ganny dedwir otomatikman lo ou kont. On that feature itself, you benefit on the interest rate. The interest rate is actually lower and it's tiered and on the different tenor, whether it's 3 months, 6 months or 9 months. And then obviously, then you have your normal credit limit, which is another interest rate. So yes, the interest rate is more attractive. Madanm Horner i osi fer sorti ki zot kapab cancel kart en kliyan si i pa onor son langazman pour peyman. Si ou ariv en moman dan ou lavi ki ou annan en difikilte, touzour vin koz avek nou, nou a regarde ki mannyer nou kapab striktire, ki mannyer nou kapab regarde pour ed ou pour pey ou loan. Nou pa ankouraz en dimoun vini pour pran en loan oubyen pran en kredi avek nou e pa peye. Akoz apre, a lafen di zour, i afekte ou konman en kliyan. Si le moman ki en dimoun pa pe peye, nou pou cancel son kart, natirelman. Apre ki nou pou rod en fason, nou pou annan en dyalog avek sa kliyan pour regarde ki mannyer nou kapab aranze pour li pey son kredi vreman. Sa servis i pran lefe ozordi e en kliyan i kapab servi sa servis dan tou laboutik. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Zedi swar. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.